nyang mantong ubit. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban cara Allah Taala neumeukalam, seudangkan dalam kitab Kifayatul Awam neupeugah Allah Taala hana sama lagée makhluk, yaitu na abah ataupun pih sebagainya. Dan peu kheueh Al-Qur'an geupeunan deungon kalam Allah? Beutôi. Al-Qur'an geuboh nan kalam Allah. Man na huruf na suara goe, nyoe teumo na tapeugah bunoe. Nyang Allah Taala neumeuseulaweuet neuucab saleuem keu Nabi Muhammad. Kalam Allah hana huruf, hana suara, tapi Allah na neupeugah haba. Keu bukti Allah Taala na neumeukalam, na neumeukalam ngon Nabi Musa. "Wa kallamallahu Musa taklima." Man Al-Qur'an nyan na huruf na suara goe. Kalam Allah nyan geukheun keu Al-Qur'an kalam Allah, kareuna asoe nyang na dalam Al-Qur'an peureuséh lagée hana beda mubacut lagée nyang neumaksud keudroe lé Allah, artinya lagée bak Lauh Mahfuz. Tapi, itanyoe nyang geuyue iktikeuet, Al-Qur'an, asoe Al-Qur'an nyoe adalah kalam Allah. Meunyoe teukeudi tulisan lagée nyang meutuléh bak Qur'an, nyan kon kalam Allah, kareuna kalam Allah bersih daripada huruf dan suara. Nyang neupeugah lé Nabi, nyoe nyang meutuléh nyoe nyang neubaca lé Nabi bak sahabat. Jibril neupeugah haba, neupeutreun wahyu bak Nabi Muhammad, nyoe keu cuntoh. I Nabi neudeungoe. Watée neudeungoe lé Nabi, neupeugah bak sahabat. Makanya, kareuna sahabat nyoe ramé that daerah, iteubietlah bahasa Al-Qur'an nyang geukheun deungon qiraah tujoh, dan bahkan leubeh daripada tujoh. Cuntoh, itanyoe tabeuet nyoe ureuëng Aceh ataupun ureuëng tanyoe nyang na inoe di Asia, itanyoe tabaca wadduha. Na qiraah nyang geukheun wadduhe. Na qiraah nyang geubaca deungon wadduheya. Leuhe udeb lam ya. Nyan ata nyan juga beutôi. Pakon beutôi? Watée Nabi neupeugah, neupeumuphom wahyu Allah bak sahabat, meunurot ureuëng deungoe meunan neupeugah lé Nabi. Lé Nabi neuteurjeumahkan. Ata nyang neuteurjeumahkan lé Rasulullah nyang kuat-kuat, artinya logat nyang asli-asli, nyan kheueh nyan nyang neucatat lé para sahabat keupada wahyu. Nyang neupeugah lé Allah, asoe Al-Qur'an peureuséh lagée nyang neumaksud lé Allah. Bék tajak iktikeuet tanyoe, kalam Allah sama ngon kalam makhluk.